anon mo? Itlog ged. Ha? Itlog imong sudan. Pariyo kamo ka imong hinablos ged. Ha? Sudan ninyo ni madidiged? Ha? Naitlog lang gid kamo ni madidiged? Ay, imaw ka mo ni madidi. Ha? Imaw ka mo ni madidi kaon itlog? Ha? Ano itlog lang gid inyong sudanon? Ha? Itlog lang gid. Ha? Isa uyon may itlog nak? Ha? Uyon may itlog? Uyon mo itlog nak? Ha? Uyon mo itlog? Makaon ka itlog? Ha? Laway-laway gid mo gid. Ha? Laway-laway gid. Laway-laway na nga bata gid. Laway-laway gid. Pagwa na dimple be. Apa